Listo. La Armada Dorada nunca sabrá que estuvimos aquí. Me alegro de que ese Protoss ya no esté a bordo de nuestro Leviatán. Su presencia psiónica era irritante. Murió con valentía, intentando salvar a sus amigos. ¿Por qué le interesa cómo murió ese Protoss? Mataré a todo el que se me cruce en el camino. Eso no significa que lo disfrute. Tampoco la de Arcturus Mengs, mi reina. ¿Su muerte no la alegrará? Basta, Isha. Puso parásito en huésped Protoss. Sí, ¿qué hay de nuevo? Astuta, pensamiento lateral. Protoss no pueden ser infestados, pero pueden ser huéspedes de organismos ajenos. Orígenes de parásito desconocidos. Yo lo hice, Avatar. Tú no eres el único que puede crear secuencias. Revelación. Continuaré trabajando. Cerus, el lugar natal de los Zerg, se encuentra mucho más allá del sector Coprulo, donde ningún Terran se ha aventurado. Debes ir a ese lugar ancestral, Kerrigan. Descubre sus secretos y toma su poder. El poder de Cerus te trajo hasta aquí. Mi deseo de ver a Mengs muerto me trajo aquí. Estos Zerg me ayudarán a destruir Korhal. Debes dejar que Cerus te transforme, Kerrigan. La guerra final se acerca y hay poco tiempo. No tengo que hacer nada. No seré un peón en tus profecías. Pero harías lo que sea por venganza. Lo que sea. Eso será suficiente. Nacimos en este lugar. Los Zerg evolucionaron aquí primero, sí. No me gusta. Es un mundo débil. Carbonis es muy superior. No estés tan segura. Cerus puede llegar a ser más peligroso que cualquier otro mundo que hayamos conocido. Estoy mirando a través de los ojos de mis amos supremos. Los Zerg primigenios son fascinantes. No tienen rastros que denoten su edad. Todos los organismos envejecen, hasta los Zerg. Pero los primigenios se alimentan de la esencia de otros. Están en un estado de constante evolución. No se mueren. Hasta que otro primigenio los mate. Es cierto. Los cazadores más exitosos entre ellos deben ser increíblemente antiguos y extremadamente peligrosos. ¿Por qué me ayudas, Zeratul? Tienes más razones para odiarme que la mayoría. Los El Naga quieren que vuelvas a ser la líder del enjambre. Sabes que no creo en tus profecías demenciales. No necesito que me creas. Sirvo a un bien mayor, aunque signifique ganarme el odio de mi propia gente. Ahórrate la autocompasión, Zeratul. Todos tenemos que hacer las paces con nuestras decisiones. Hice las paces hace mucho tiempo. Cuando terminemos aquí, regresaré con mi gente y aceptaré su decisión. Todos tenemos que pagar por nuestras acciones algún día, y creo que tu día está por llegar. ¿Qué piensas de los Zerg primigenios? Dinámicos, variados, interesantes, descuidados, ineficaces. Pensé que te gustarían. Evolucionan constantemente para ser asesinos más eficientes. Zerg primigenio, reaccionario, improvisado. Algunas secuencias buenas se puede robar. Enjambre, eficiente, mejoras prudentes, exitoso. Los Zerg primigenios están agitados con nuestra presencia. Están reunidos en este preciso instante, preparándose para destruirnos. Percibo algo. Una conciencia ancestral dormida. El ancestral. Un ser primigenio que presenció la creación de la mente suprema. ¿Quieres que lo despierte? ¿No? Si realmente buscas el poder de Cerus,
Necesitarás al ancestral. Mi reina, hay primigenios enemigos agrupándose cerca. Nos van a atacar. Quieren impedir que hables con el ancestral. ¿Cuál es tu plan? Lo que mis enemigos más temen. Como siempre. Estás en el camino y ya no me necesitas. No nos volveremos a ver, Kerrigan. Con que este es el ancestral. Para despertar a esta criatura, debemos alimentarla. Aquí hay mucha biomasa. Mataremos a estos Kilgore y enviaremos obreros para que recolecten la carne de sus cadáveres. Cuando el obrero haya terminado de recolectar, llevará la biomasa al ancestral. ¡Ahora, Black! ¡Estás en mi territorio, ser corrompida! ¡Devoraremos tu carne! Advertencia. Una fuerza de voladores primigenios Zerg se prepara para atacar el colmenar. Muteliscos reconstituidos, listos para sus ejércitos, destruirán guardianes primigenios. Fuerzas primigenias se están agrupando cerca. Es probable que ataquen otra vez. Que lo intenten. Esta manada de Kilgore es nuestro primer objetivo. En marcha. Un obrero puede recolectar biomasa de este Kilgore. El proceso es lento y nuestro obrero será vulnerable. Debemos protegerlo mientras trabaja. Tenemos que recolectar esta biomasa rápido. Recolección exitosa. La biomasa está en camino al ancestral. Hablar. Percibo algo primigenio cerca. Pero es pequeño. Estanque de esencia primigenia. Secuencias fuertes. Aproximarse, absorber esencia, aumentará fuerza. La biomasa ha sido consumida. El ancestral necesitará más biomasa para despertarse. Entonces ponte a buscar más Kilgore, Isha. Sí, mi reina. Kilgore localizado. Tenemos que movernos rápido para asegurarnos su biomasa. Te escucho. Me siento más fuerte. Este debe ser el poder del que hablaba Zeratul. Debe despertar al ancestral. ¡Destruyan la carne! ¡No le dejen nada! Tenemos que detenerlos. Nuestras fuerzas pueden interceptar a sus saqueadores. Mío. Fuerzas Zerg primigenias aproximándose. Debemos proteger a nuestro obrero. Terminemos con esto de una vez. ¡Avanza! Las fuerzas de Brad están destruyendo biomasa Kilgore. No tenemos mucho. Y yo que pensé que los primigenios iban a ser un desafío. Tu arrogancia es inaceptable. Cerus te consumirá. Ya recuperamos la mitad de la biomasa necesaria para despertar al ancestral. Nada se interpone en el camino del enjambre. Es peligroso recolectar más de un cadáver a la vez. Los Zerg primigenios atacarán a nuestros obreros. Te pusiste codiciosa. Será tu perdición. Las fuerzas de Brad han destruido biomasa Kilgore. Tu enjambre es insignificante. Los primigenios caerán sobre ti. Ya casi terminamos. Esta esencia se siente tan viva. Me gusta. Este es el fin, ser corrompida. Te mataré yo mismo. Defiendan el colmenar.
Ancestral, vine a buscar el poder de Cerus. Sacrificaré todo para alcanzar mi objetivo. Y tú me ayudarás a lograrlo. Tu enjambre lleva la marca de Amon, el Xel'Naga caído que vino a Cerus hace mucho tiempo. Usó a los Zerg como armas y se los llevó. Pero algunos permanecimos ocultos, ignorados. Nos multiplicamos, nos mantuvimos puros. Si buscas nuestro poder, tienes que convertirte en un ser primigenio, tienes que purificarte. Mi reina, ¿por qué despertamos al ancestral? Su poder supera incluso el suyo. El ancestral es clave para liberar el poder de Cerus. Y necesito esos conocimientos. ¿No nos destruirá? Se llama apuesta. Es algo que hacen los Terran cuando sus instintos les dicen que es el momento apropiado. Entiendo. Como cuando el Terran James Raynor vino a Carbonis para devolverla a su forma original. Sí, exactamente. El problema de las apuestas, Isha, es que a veces pierdes. ¿Tienes preguntas? Los primigenios dicen que el enjambre está corrompido. ¿Qué nos hizo Amon el Xel'Naga caído? Deseaba nuestra fuerza, nuestra habilidad para robar esencia. Pero nosotros éramos independientes, no le obedecíamos. Y por eso unió a los Zerg a una voluntad arrolladora. Perdieron su identidad y se convirtieron en sus esclavos. La mente de Colmena. ¿Esa es la corrupción de Amon? Así es. Y es un terrible destino para un ser primigenio fuerte. Ser primigenio, inaceptable. Se debe eliminar. No dejar rastros. Destruir ser primigenio. ¿De qué estás hablando? Vi criaturas primigenias Zerg de largo alcance en campo de batalla, basado en Hidralisco. Ser primigenio robó diseño del enjambre. Enjambre en planeta por horas, días, todavía replicando. Abatur, ¿estás enojado? Inaceptable. Poder del enjambre, capacidad de asimilar fuerzas. Zerg primigenios no deben robarnos. No te preocupes. Estarán de nuestro lado antes de que termine mi trabajo. Viaja a la cuna de los Zerg. Allí te pondrán a prueba. Puede que te despedacen. Pero si tu ira es suficientemente fuerte, el poder de Cerus será tuyo. Has venido a este lugar en busca de poder. Poder para matar a Mensk. Dime qué debo hacer. El poder es incluso más antiguo que yo. Y su costo es alto. ¿Qué sacrificarás para conseguir tu venganza? Todo. Debes sentir el poder. Te llama. Ve con él. Los Zerg primigenios han sido alertados de su llegada. Están viniendo por usted. Abatur, envíame la criatura en la que estuviste trabajando, el huésped del enjambre. Adaptado usando esencia primigenia, engendra langostas para matar enemigos. Zerg primigenios cerca, arraiga huéspedes del enjambre para iniciar engendración. Habla rápido. Aquí vienen. Fuerzas primigenias eliminadas. El camino está libre. Estás cerca. Se aproxima la hora. Tu odio es tan profundo como para hacer el sacrificio. Es un estanque.
El primer estanque de engendración existió antes que cualquier nombre. Desde este lugar primordial, los Zerg vieron la luz. En el interior, una esencia se separó en varias. Una devoró a otra y se fortaleció. El primer Zerg. Tendrás tu poder y te perderás. Evoluciona, transfórmate, trasciende. Recomendación: evita estanque. Fluido catalítico arrasará cuerpo de reina. No es suficientemente fuerte. El odio de la reina es muy poderoso. Y si sobrevivo, me transformará. Seré más poderosa que la antigua reina de las cuchillas. Sagar, defiende el colmenar y la crisálida hasta que yo esté lista o muerta. Sí, mi reina. Necesitamos más huéspedes del enjambre. Hay que transformar más en nuestro larvario. Los vestigios de las fuerzas de Brack se están agrupando cerca. Se preparan para atacar el colmenar. Arraiguen a los huéspedes del enjambre y los rastreros en esa entrada. Percibo otra manada de ser primigenios agrupándose cerca de la cuenca. Escúchenme, ser desbandados. Destruyeron a Brack, pero su manada sobrevive. Reclamo su territorio y su esencia. Las facciones de ser primigenios están atacándose unas a otras. Dejemos que se maten entre ellos. Nuestro objetivo es proteger la crisálida. No los he olvidado, manada desbandada. Su líder duerme y no despertará. Mi manada se dará un festín con su esencia. La manada de Yagdra está preparándose para atacar nuestro colmenar. Muéstrenles a estos primigenios la furia del enjambre. Madre de Colonia Sagara ha hecho descubrimiento importante. Esencia primigenia juntándose dentro de estanque. Se puede usar. Engendra muchas langostas para defender al colmenar de ataques primigenios. Estos primigenios son implacables. Engendren langostas ahora. ¡Mátenlos a todos! Esencia se agrupa rápido. Usar frecuentemente. Yagdra ha enviado una fuerza de primigenios voladores para atacar la crisálida. Percibo una presencia poderosa. Un primigenio gigante. Tiranosoro salvaje. Destreza física extrema. Esencia útil. Se debe adquirir. No será fácil. Para alcanzarlo, debemos sortear la batalla entre las manadas de Yagdra y Brack. Las dos manadas vienen hacia aquí. Prepárense para un ataque por ambos flancos. La metamorfosis de nuestra reina llegó hasta la mitad. Mantengan las líneas defensivas. Los ser primigenios están destruyendo las rocas cerca de la crisálida. La crisálida se abre. Falta poco para que se despierte nuestra reina. Los primigenios reciben refuerzos constantemente. Encuentren un camino para evitarlos. Muestra de tiranosor adquirida. Investigar esencias primigenias en más detalle. Mi manada es fuerte. Reclamamos esencia. Devoramos. Los ser desbandados siguen aquí. Recolecten su esencia. ¡Maten! Las fuerzas de Yagdra se están agrupando. Se están acercando al colmenar. Los primigenios penetraron la barricada. ¡Defiendan la crisálida! ¡Defiendan
Destruyan la crisálida. El enjambre prevalecerá. Isha, ¿qué hace un ser primigenio en mi Leviatán? Soy de Haka, el que recolecta, mato, tomo esencia. Me presento ante ti porque siento tu cambio. Todo Cerus lo siente. Todo Cerus le teme y también a ti. Pero tú no me temes, ¿no es cierto, de Haka? Brillas. Tú traerás más esencia y yo te seguiré. Cuando no lo hagas, no te seguiré. Bueno, he hecho alianzas en peores circunstancias. Muy bien, puedes quedarte. Pero si me traicionas, tomaré tu esencia. Sí. ¿Crees que los líderes de la manada restantes ahora se unirán a mí? Son una roca, un árbol, una colina. Enfrentan al viento. Buscan poder. ¿Y tú? Yo soy un río que fluye. Busco esencia. Bueno, ahora los líderes de la manada no tienen ninguna oportunidad contra el enjambre. Recolectan esencia durante miles de años. Están ciegos, pero no son estúpidos. Ahora parezco la líder del enjambre. Quizá esto ayude a que más madres de colonia vuelvan al rebaño. Era la verdadera líder del enjambre ayer, y lo será mañana. Su apariencia no es importante. Quizá para ti, los Terran no serán tan comprensivos. Usted irradia muchísimo poder, mucho más que la antigua reina de las cuchillas. Todo es diferente. Siempre pude escuchar al enjambre y controlarlo. Pero ahora siento el enjambre. Ahora soy el enjambre. Has vuelto a nacer como una líder de manada primigenia, con un poder ilimitado. Siento como si pudiera destruir mundos. Y estás a la par de Amon, que una vez supo controlarte. Él nunca me controló. Sentí una influencia. Un dejo de algo oscuro, pero que desapareció hace mucho. Amon debe haber muerto antes de que me infestaran. Espero que así sea, porque él realmente podría destruir mundos. Cadenas genéticas diferentes, reestructurada de base en adelante. Más fuerte que reina de las cuchillas, secuencias complejas pero claras, núcleo completamente diferente. Sí, soy diferente. Soy mi propia maestra.
Cuando el artefacto Seinaga me devolvió la forma humana, también me limpió de toda la influencia de Amon. Y gracias a eso me convertí en algo más poderoso. Debo tomar muestra, estudiar nuevas secuencias. Ni siquiera lo intentes, Sabatur. Lo que soy ahora está más allá de tu comprensión. Difícil de admitir. Nueva estructura inentendible. Volveré al trabajo. Llegó la hora. Confronta a los líderes de manada restantes. Quédate con lo que es de ellos y toma en tus manos el destino de los Zerg. Debes conocer a tus enemigos. Yagdra, un gusano cuyo ácido quema como el fuego. Clyde, inmenso y consumido por el odio. Slivan, la madre eterna, vacía y destructiva. Mátalos y comandarás a la totalidad de los Zerg. Todos enviaron a sus manadas contra tu enjambre y quedaron vulnerables. Sagara, defiende el Leviatán. Yo misma me encargaré de los líderes de la manada. Mi reina, forma nueva, poderosa, puede saltar por los aires, atacar enemigos, mucho daño. Soy... Nueva habilidad ofensiva, embestida psiónica, se precipita rápidamente, destruye criaturas que están en su camino. Esta reliquia, origen Selnaga, guarda información genética importante, se debe recolectar. Aquí está todo. Las cucarachas primigenias ayudan. Pelean contra la colonia de Yagdra. No tenemos límites. Forma nueva puede manipular esencia, curar heridas, sana seres cercanos y a sí mismo. Más cucarachas. ¡Líder de la manada desbandada! ¡No! ¿Tienes miedo, Yagdra? Sabes que nunca tuviste una oportunidad, ¿no? Tu cambio no significa nada. Derretiré la carne que cubre tus huesos. Hagamos las... Muere de mi lucha. Está poniendo huevos. ¡Destrúyanlos! Nos adaptamos. ¿Y ahora qué? Habla. Más integrantes de mi manada. Hidraliscos primigenios. Tu reina te escucha. La retribución será mía. Habla. Rápido. Destruyan los huevos antes de que eclosionen. Concéntrense en los más grandes primero. Nos adaptamos. Siento tu fuerza, valdrá la pena matarte. La sangre valdrá la pena. Mil cortes triturarán tu carne. Suficiente. Va a sufrir. Llega mi manada. Destrozarán a tus enemigos. No te escuche.
Estos explotan cuando te perciben. Robasaurio, pelea con ácido. Elimínalo rápidamente. Bienvenidos a su fin. No pueden escapar. Habla. Hagamos la espacio. Es hora. Surban. Los líderes de las manadas están muertos. Sus manadas se unieron a tu enjambre y aquí estás tú. Completa. Eres Zerg. Tu esencia rebosa de poder. Tengo sed. Tú alimentarás mi evolución, la primera en milenios. Me preguntaba cuándo harías tu jugada. La única lealtad es a uno mismo. Matar o morir. Tú lo sabes. Por supuesto. Uno será consumido y se convertirá en algo más grande que los dos por separado. Esta es la herencia de los Zerg. Eso. Lucha, Kerrigan. Solo los más fuertes sobreviven. Habla. Consumir y evolucionar es el único camino. No se puede escapar del destino. Cerus es mío. Isha, prepara el Leviatán. Es hora de que el enjambre regrese al sector Coprulu.